Fjölskylda 17 ára stúlku sem lést eftir hnífaárás á menningarnótt kallar eftir því að samfélagi vakni til ábyrgðar. Yfirmaður miðlægrar rannsóknardeildar segir lögreglu lengi að hafa haft áhyggjur á vopnaburði ungmenna. Tugir þúsunda mótmæltu í Jerúsalem og Tel Aviv í dag og kröfðust þess að stjórnvöld semjum laust gísla sem enn eru í haldi á Gaza. Allsherjarverkfall hefur verið boðað í Ísrael á morgun. 50 börn á Íslandi eru á þyngdarstjórnunarlyfjum. 18 ára piltur sem hefur notað lyfin í 2 ár segir þau hafa breytt lífi sínu til hins betra. Harlínu hægri flokkurinn Alternative für Deutschland er stærsti flokkurinn í sambandsríkinu Thüringen eftir kosningar þar í dag. Þetta er í fyrsta sinn sem flokkurinn er þessum árangri í kosningum í Þýskalandi. Nývígður biskup Íslands vill ekki breyta kirkjunni, segir starf hennar þurfi að vera sýnilegra. Gott kvöld. Áfram verður að sögla öruglu fullur þungi í rannsókn á hnífstungu árásinni á menningarnótt þar sem að 17 ára stúlka var stungin til bana. Fjölskylda stúlkunar segir samfélagið þurfa að vakna og bregðast við vopnaburði barna. Bryndís Klara Birgisdóttir lést á föstudag af sárum sínum eftir hnífstungu árás á menningarnótt. Hún var 17 ára gömul. 16 ára piltur er í gæsluvarðhaldi, grunaður að hafa stungið hana og 2 önnur ungmenni. En við höfum auðvitað lagt áherslu á þessa rannsókn, alvarlega líkamsárás. Grímur segir að ekki sé hægt að upplýsa ásetning árásarinnar að svo stöddu. Hvað með tengsl á milli þessara ungmenna? Voru einhver tengsl? Já, það eru tengsl sem að við munum upplýsa það fljótlega hver þau voru. Fjölskylda Bryndísar Klöru hefur birt færslur á samfélagsmiðlum þar sem því lýst að dýrmætt sakleysi hennar hafi kostað hana lífið. Þá sé komin tími til að foreldrar og samfélagi vakni því þegar börn séu farin að ganga vopnuð hnífum og deyði önnur börn sé eitthvað mjög alvarlegt að í samfélaginu. Bryndísi Klöru er í færslunum lýst sem dóttur allra foreldra á Íslandi og það sé ábyrgð samfélagsins að bregðast við. Grímur segir lögregluna lengi hafa haft áhyggjur af stöðunni. Við höfum nefnt það og minnst á þetta nokkuð reglulega aukinn vopnaburð, ekki bara ungmenni, heldur bara almennt. Það eru þetta kannski einna mest í yngri aldurshópunum og við höfum litið þetta bara mjög alvarlegum augum og vara við þessu. Og það er svo komið að ríkisstjórnin hefur ákveðið að setja af stað þjóðarátak og við tökum þetta þátt í því. Það er meira en fleiri aðeins en lögreglu til að koma að, til þess að raunverulega koma í veg fyrir það. Að fólk beri mikið hnífa, það er erfitt að koma í veg fyrir svona atburði eins og hér eru rannsóknar og við erum að tala en almennt sé að þá minka líkurnar á því ef að vopnaburður minkar. Boðað hefur verið til allsherjar verkfalls í Ísrael á morgun til að þrýsta á samkomulegum frelsun gísla sem eru enn í haldi Hamas samtakana á Gaza. Lík 6 gísla fundust í gær. Þúsundir söfnuðust saman fyrir utan skrifstofu forsætisráðherra Ísraels í dag til að krefjast þess að stjórnvöld semji lausn gíslanna sem enn er í haldi Hamas samtakanna á Gaza. Þetta kom í kjölfar þess að Ísraels her sagðist hafa fundið lík 6 gísla á Gaza í gær. Each and every citizen all around the world, I'm a simple citizen. Go out to the street and cry out. We can save people. We can save another human life. Of all the sides, we can save people. Enn fleiri mættu svo á mótmælasamkomur í Tel Aviv síðdegis eins og sérst á þessum myndum sem ísraelska sjónvarpið hefur verið að deila undanfarna klukkutíma. Í dag tilkynnti svo formaður stærsta verkalýðsfélagsins í Ísrael að á morgun verði allsherjarverkfall í landinu til að auka enn þrýstingin á stjórnvöldum að semja lausn gíslanna. Til stendur meðal annars að loka alþjóðaflugvöllinum við Tel Aviv. Á sama tíma eru átök á Vesturbakkanum eftir að ísraelskar hersveitir réðust fyrri vikunni inn í Jenín flóttamannabúðurnar að sögn í leit að hefndarverkamönnum.
Hluti af þeim aðgerðum hefur falist í að rífa upp og eyðileggja götur og önnur mannvirki. Allt þetta á að hindra árásir á landtökubyggðir Ísraela á Vesturbakkanum. Palestínsk stjórnvöld segja að 24 hafi fallið í þessum átökum síðustu daga. اللي بصير تدمير للبنية التحتية في شوارع مدينة جنين طبعا هذا الحكي بيؤدي لإعاقة عملنا كطواقم طبية بيؤدي إلى عدم تمكننا من الوصول بالسرعة الممكنة والاستجابة السريعة من أجل إنقاذ حياة أي إنسان بيكون بحاجة لأي مساعدة طبية Þegar 16 ára dreng var tilkynnt að hann ætti mögulega 2 ár eftir ólífið sökum þyngdar var ljóst að bregðast þurfti við. Hann hefur síðan verið á þyngdarstjórnun að lyfjum sem gera honum kleift að stunda íþróttir af kappi og líða betur í eigin skinni. Ég hef alltaf verið svona lítill kubbur, lágvaxinn og chubby og eitthvað svona. Og svo þegar í 5. bekk þá held ég að hef verið bara held ég að hef verið komin upp í svona 70 eitthvað kíló, kannski 80. Og hef alltaf bara farið uppakandi með árunum. Sveinn Rúnar hefur alltaf verið virkur og stundað handbolta af kappi. Sem barn greindist hann með efnaskiptasjúkdóminn PKU sem hafði áhrif á mataræði hans. Sveinn var lagður í einelti sem barn og úlingur vegna þyngdar sinnar. Þegar hann var 16 ára var hann orðinn 140 kíló. Og sem sagt, barnalæknir minn segir bara við mig að ef ég fari ekki að gera neitt, að fara að taka mig á eða rauninu bara að hugsa mataræði, þá myndi ég kannski rétt ná 18 ára afmæli. Það á þeim tíma sem lyfið Saxenda kynnt fyrir honum. 16 ára hóf hann að nota lyfið, en síðustu 2 mánuði hefur hann verið á lyfinu Vegovy. Fyrstum sinn fann hann fyrir aukaverkunum, svo sem svima og ógleði, en ekki lengur. Sveinn segir lyfin hafa breytt lífi sínu. Möguleikarnir sem ég hef núna að gera, bæði tengt handbolta og bara hreyfingu og öllu. Ég næ að leggja meira framfærir í handboltanum, næja bæta mig meira og bara, ná þoli upp. Sveinn Rúnar eitt af fyrstu börnunum á Íslandi sem nota þyngdarstjórnunarlyf. Faðir hann segir mikilvægt að opnað sé á umræðuna offitu, enda litist hún gjarnan af fordómum. Offita viðurkenndur sjúkdómur og við þurfum að, stjórnvöld þurfa að horfa í augu við það. Þetta viðurkenndur sjúkdómur. Ef barn væri greint með sykursýki, þá myndu allt fara í gang. Og með ofþyngd, þá þarf bara nákvæmlega sama að gerast. Og við þurfum bara að takast á við það. Í skýrslu embættis landlæknis sem kom út á þessu ári segir að eitt af markmiðum sé að lækka nýgengi offitu. Þá stefnt að því að auka þekkingu heilbrigðisstarfsfólks á sjúkdómnum og fjölga meðferðarúrræðum. Þeir feðgar segjast glaðir taka spjallið offitu en það geti aukin fræðsla skipt sköpum. Bara hvetja krakka til þess að ekki vera feimin að tala ofþyngd því að þetta bara þetta eru einu bara sjúkdómum sem hægt að lækna. Man þarf bara að vilja og geta. Tryggvi Helgason, barnalæknir, þetta sjúkdómum sem hægt að lækna hérna lítið drengur góður reynslu af þessum lyfjum. Hún almennt jafngóð? Já, auðvitað hún upp og niður, það eru sumir sem svara þessum lyfjum vel, aðrir ekki og aðrir þurfa þá kannski að beita þeirra aðferðum en þetta er auðvitað sjúkdómur sem við fylgjumst með og höldum áfram að fylgja fólki eftir hvernig sem svörun eru rauninni. Það eru 50 börn sem eru á þyngdarstjórnunarlyfjum hér á Íslandi, er þetta svipað hlutfall og í grannlöndunum? Það líklega ívið hærra, við erum með heldur meiri niðurgreiðslu en á mörgum stöðum, við erum líka með hærra hlutfall af offitu í börnum, heldur en í nágrannaríkjunum, næstum tvöfalt á við Danmörku og Holland og fleiri nágrannaríki og það skýrir kannski einhver leiti það að yfirvöld að sjúkratryggingar eru meira tilbúin að niðurgreiða hjá okkur, þannig að líklega þetta aðeins hærra en þetta ekki hátt hlutfall svo sem af þeir sem eru með offitu. Vitum við af hverju hlutfallið hærra á Íslandi heldur en í grænlandunum? Kannski ekki nógu mikið. Við vitum að það eru ýmis atriði í samfélaginu sem eru þannig að þau eru öðruvísi en eru ráðleggingar, svefn, valið mataræði, fresta máltíðum, meira gera, minni tími með foreldrum, minni tími í hreyfingu, allt þetta. Það er mörg svona atriði, þetta er svo margfætt fyrirbæri samfélagslega, við getum ekki alveg sagt hvað veldur akkurat þessu, en þetta eru auðvitað allt einhverju hluti sem þetta er að breyta, ef vilja fyrir því. Já, en hvað gerist þegar fólk hættir á sinn lyfjum?
Já, það góð spurning. Þetta auðvitað líf sem ekki búið að nota það lengi. Það búið að nota þetta aðeins lengur í Bandaríkjunum. Þeir eru mikið með þetta í rannsóknum í stuttan tíma svo hættaðir og þá þyngjast margir aftur. Í löndum þar sem menn hafa fylgt þessu lengur eftir eins og við gerum að þá hafa það líka síðan að jafnvel þó lífinu sé hætta þá helst árangur að ykkur leiti. Þannig að við vonumst til þess að það sé algengara í börnunum en í fullorðum að þeir ná að hætta og lifjum og halda þyngdin í skefjum áfram. Það svona mín sýn á þetta sem fyrsta valin hugsanlega verði ykkur sem verður að lifjum áfram. Tryggvi Helgason, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Takk. Þjóðkirkjan hefur verið heldur hæversk síðustu árin að mati biskups Íslands sem segir hann að þurfa að taka meira pláss. Nýr biskup var vígður við hátíðlega athöfn í Hallgrímskirkju í Reykjavík í dag. Guðrún Karls Helgudóttir var kjörin biskup í maí og tók við starfinu í júlí. Fjöldi gesta, bæði innlendra og erlendra, var viðstaddur vígslu hennar í dag. Þú hefur sagt að þú viljir að kirkjan taki pláss. Hvað áttu við? Ég á við það að kirkjan, hún með svo ofbóðslega gott erindi, hún með svo mikla þjónustu og mikið starf og þetta þarf að sýnast betur og ég held að við höfum verið svolítið hæfesk undanfærin ár. Guðrún telur starfið þurfa að vera sýnilegra. Og bara sem dæmi þá vitum við að það var gríðarleg áföll dunið á þjóðinni bara undanfærinu vikum og þar eru prestar á fullu allt land að sinna fólki í sorg með sálgæslu. Sjálf hyggst hún verja nokkrum dögum á ári í hverjum landshluta. Guðrún önnur konan til þess að gegna embætti biskups Íslands og segist bæði frjálslynd og íhaldsum leið. Viltu breyta kirkjunni? Nei, ég vil ekki breyta henni. En ég vil aftur á móti sýna með öllu hinu kirkjufólkinu hvað kirkjan dásamleg og hvað hún nú þegar að vinna gott starf. Þýski harlínuflokkurinn Alternative für Deutschland stærsti flokkurinn í sambandsríkinu Thüringen eftir kosningar sem þar voru haldnar í dag. Í Saxlandi flokkurinn næststæstur. Aðrir flokkar hafa fyrirfram hafnað samstarfi við AFD. Björn Málkvist, þessi árangur AFD í Thüringen sögulegur. Já, hann sögulegur. Þetta í fyrsta skipti sem að þessi, hvað, 11 voru gamli flokkur sem að margir kalla hægri öfgaflokk, nærði að verða stærstur í einu af, hvað, 16 sambandsríkjum Þýskalands, reyndar ásvæði það sem að AFD hefur í gegnum tíðina, sko, haft mjög sterkt bakland, þetta kemur ekki á óvart, allar kannanir höfðu sýnt fram á þetta. Og ef við kíkjum á útgönguspá sem að ARD sjónvarpsstöðin birti síðdegi, þá sjáum við að AFD með yfir 30% í Thüringen, fær 30 sæti af 88 á ríkisþinginu og kristilegir demokrata koma næstir. Í Saxlandi staðan ekkert ósvipuð, þar eru kristilegir demokratar efstir með við þessa útgönguspá, en AFD kemur ekkert langt á eftir og það líka svona veikur aðtekli að stjórnarflokkarnir fara illa út úr þessu. Já, einmitt flokkarnir sem að mynda ríkisstjórnar þeir koma illa út úr þessu. Og það hlýtur að valda vonbrigðum. Algjörlega, það eru sko jafnaðarmenn, sést frjálslyndir demókratar og græningjar og sumir af þessum flokkum falla út af ríkisþingunum í Thüringen og Saxlandi með að við þessar tölur sem er búið að birta. En árangur AFD sögulegur og áhyggjuefni fyrir marga. Flokkurinn harður gegn innflytjendum, gegn íslam, þýsk stjórnvöld hafa metið flokkinn sem öfgasamtök og leiðtoginn í Thüringen sem heitir Björn Höcke. Hann hefur meira sér verið dæmdur fyrir að nota slagorð sem að tengjast valdatíð nasista. En Höcke mætti hins vegar eftir klukkan 4 í dag þegar tölurnar lágu fyrir í sjónvarpsstúdíó og fór í viðtal sem að byrjaði reyndar ekkert mjög vinsamlega. Sie sind die Partei mit den meisten Stimmen an diesem Wahlabend. Sie werden aber auch als gesichert rechtsextremistisch eingestuft. Nun, das muss ja gerade wieder sein. Das ist eine Tatsache. Wollen wir uns darüber unterhalten? Ich würde mich gerne mit Ihnen unterhalten. Dann hören Sie bitte auf, mich zu stigmatisieren. Wir sind die Volkspartei Nummer 1 in Thüringen. Sie wollen doch nicht ein Drittel der Thüringer Wähler als rechtsextrem einstufen. Ich würde gerne von Ihnen wissen, wie Sie jetzt Ministerpräsident werden wollen. Das war Ihr großes Ziel. Das haben Sie plakatiert. Jetzt haben Sie die meisten Stimmen. Wie werden Sie es jetzt angehen? Jetzt ist es erstmal so, dass wir noch keine wirklich verlässlichen Zahlen haben. Es scheint deutlich zu sein, dass wir mit Abstand stärkste Kraft sind als AfD Thüringen. Ich bin überglücklich, ich bin stolz auf meinen Landesverband, ich bin stolz auf die vielen, vielen hunderte freiwilligen Helfer, die vor allen Dingen aus den Westverbänden zu uns gekommen sind, hier Wahlkampf gemacht haben. Wir haben ein historisches Ergebnis erreicht. Ich möchte das mal ganz kurz betonen. Zum ersten Mal
ist die AfD in ihrer noch jungen Parteiengeschichte nach 11 Jahren stärkste parlamentarische Kraft geworden. Und das erfüllt mich mit ganz, ganz, ganz viel Stolz und Zufriedenheit. Hann vill verða forsætisráðherra í Sjálklandi, en vill einhver vinna með honum? Nei, það vill nefnilega enginn vinna með honum og flokkarnir hafa þegar lýst yfir að bæði í Thüringen og Sjálklandi ætlir ekki að vinna með FDP. En árangurinn, hann hlýtur einhver að síður að valda verulegum áhyggjum í Berlín? Já, hann gerir það vissulega, enda líka, þú veist, óanægja með stjórnina í Berlín var stór hluti af þessari niðurstöðu í Thüringen og Sjálklandi og það mun líka nefnilega bói spila inn í niðurstöðuna sem verður í Brandenburg. Þar verður kosið 22. september og svo eru líka allir með augun á þingkosningum í Þýskalandi sem verða á næsta ári. Einmitt. Takk fyrir það, Björn Malmqvist. Kona sem mist hefur 2 ástvini í sjálfsvígum segir aldrei of seint að leita sér hjálpar til að vinna á ráföllum. Gullu september, átak til vitundarvakningar geðrækt og sjálfsvígsforvarnir var opnað í Ráðhúsi Reykjavíkur í dag. Ég fagna því að hér taka ólíkir aðilar höndum saman og leggja heilan mánuð undir slíkt átak. Auk forseta Íslands ávörpuðu borgarstjóri og heilbrigðisráðherra opnunina. Og veittar voru viðurkenningar fyrir mikilsvert framlag til sjálfsvígsforvarna. Þær hlutu Pieta-samtökin og Vilhelm Norfjörð, sálfræðingur og rithöfundur. Þetta í annað sinn sem heitt mánuður tileinkaður árverkni átakin. Við erum með fræðslufundi fyrir aðstandur sem hafa misst í sjálfsvígi og við erum undirbúið málþing fyrir blaðamenn, það eru geðræktargöngur víð land. Anna Margrét verkefnisstjóri í sjálfsvígsforvörnum hjá embætti landlæknis. Sjálf hefur hún mist ástvini í sjálfsvígum. Ég misti vin þegar við vorum úlingar. Hann Áskjörn, hann tók eigið líf og maður hluta stórum vinahópi í Breiðholtinu. Það var sjálfsögðu mikið áfall fyrir mig og allan vinahópin. 5 árum síðar á aðfangadag 1999 þá tók pappi eigið líf. Og hann það mjög stutt á milli þessara 2 áfalla. Á eftir upplifði hún sig eina. Það hefði skort stuðning fyrir fólk sem missi ástvini í sjálfsvígum. Og ég sá það sérstaklega síðar. Fyrir 10 árum þá misti ég mömmu úr krabbameini. Og utanumhald í kringum þá sem erum með krabbamein og aðstandur aðdáunarvert. Og það svo vel haldið utanum hann. Síðan nokkru vikum eftir að mamma farin, þá fyrir ég að hugsa tilbaka og endur upplifa hversu við vorum svo ein. Það hann tekur eigið líf og okkur fannst einhvern veginn ekkert vera að grípa okkur að engin stuðningur. En sem betur fer, sé ég núna að hlutinir hafa breyst þar. Það víða hjálp að fá í dag. Anna Margrét ítrekar að það sé aldrei of seint að leita sér stuðnings til að vinna úr áföllum. Þeir sem missa ástvini og sjálfsvígi, þeir eru því miður í örlíti aukinni hættu að taka eigið líf sjálfur. Þannig að við það styðja betur við aðstandur, þá erum við að stuðla að sjálfsvígsforvörnum og jafn bjarga mannslífum. Ef að þú eða einhver sem þú þekkir glímir við sjálfsvígshugsanir, hægt að hafa samband við Pieta-samtökin eða hjálparsíma Rauðakrossins. Á vefnum sjálfsvíg.is má jafnframt finna upplýsingar, lesefni og bjargráð fyrir þá sem mist hafa ástvini í sjálfsvígum. 118 börn slösuðust í umferðinni fyrra. Fjölgun hljóðlausra rammaspíla eikuð slysahættu sem og rammasleipahjól að sök sérfræðings í forvörnum. Það að hver slys er einu og mikið og við viljum fækka þessum slysum og óhöppum. 118 börn, 14 ára og yngri slösuðust í umferðinni á síðasta ári og þar af slasaðist 21 barn alvarlega. Árið 2022 slösuðust 120 börn. Þá slösuðust 60 börn í fyrra á reið eða rafmagnshjóli og 16 voru gangandi. Já, við sjáum að þessi slys eru öðruvísi. Það að segja að þetta eru börn eru gangandi vegfarendur í meira mæli og á hjólum, hlaupahjólum og rafmagnsfaratækjum, rafmagnshlaupahjólum. Hættan á að slasast alvarlega hún bara því miður kannski meiri. Hann segir unglinga oft keyra mjög hratt á rafmagnshlaupahjólum sem geti verið stórhættulegt, bæði fyrir unglingana og gangandi vegfarendur. Fjölgun rafmagnsbíla hafi einnig aukið hættu á slysum. Það talað þetta bara út í heimi, bæði Evrópu og Bandaríkjunum, að þar talið að hafa orðið slys vegna þess að bílarnir eru svo hljóðlátir. Þá séu skólarnir byrjaðir á ný og skammdegið að skella á og því sérstaklega mikilvægt að gæta fyllsta öryggis við skólana, að halda hraðanum í lágmarki og aka hringakstur frekar en að bakka í kringum börn.
Og hvað á fólk að taka með sér út í umferðina í fyrramálið? Það þarf að horfa vel í kringu sig, fulla athygli og bara vera meðvitaður að nú eru krakkarnir að fara og streymað úr hverfunum út í skóla þurfa að þvera göturnar og líka að fræða bara börnin. Sími Janda Barbie er kominn á markaði í Finnlandi. Hugmyndin með gerð hans er að berjast gegn skjáfíkn. Engir samfélagsmiðlar eru í símanum og ekki hægt að taka sjálfur. Fyrirtækið sem framleiðir Barbie-síman er það sama og framleiðir Nokia-síma og er virknin ekki ósvipuð og í hefðbundnum þannig símum. Ekki er hægt að taka sjálfur með myndavélinni, það er aðeins einn leikur í símanum, snákurinn, og takmörkuru á því hversu oft er hægt að spila leikinn. Engin upp eru í símanum og skjárinn er ekki snertiskjár. We are very clear when we say like this phone comes without social media. And because we've seen this surge in actually young people wanting to have a digital detox, no, this is actually delivering on what they're demanding right now. Hugmyndin er að Barbie útlitið verði til þess að krakkar sýni símanum áhuga. I think when we are talking about Barbie, that's also like there's a lot of good values with Barbie. It convinces the parents about like yes, you believe the brand. Ekki eru þó allir vissir að þetta sé rétta nálgunin gegn skjáfíkn. Og gagnrýnendur segja að nær væri að kenna börnum að nota snjallsíma í hófi. Perhaps in that kind of 7 to 10 year old before you go to secondary school and there's an expectation that smartphones almost a birthright, that's an opportunity. Hann telur það verða á brattan að sækja að reyna sannfæra þá sem hafa vanist snjallsíma að breyta til og fá sér svo einfaldan síma. Personally, something that I'm really worried about for my daughter. In terms of introducing children to using a phone with restricted kind of access to social media, I get on board with that. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur segir að veðrið sé orðið mun skaplegra enda hafi dregið mikið úr úrkomu í dag, en það sé ennþá ákveðin sunnanótt á landinu. Það lægir smám saman í nótt og reikna má með lítilsháttar vætu í flestum landshlutum á morgun og heldur svalara veðri. Og Hrafn hann fer nánar yfir þetta þegar að Kristján Arnarsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Már Gunnarsson og Telma Björg Björnsdóttir luku keppni á Ólympíumóti fatlaðra í París í dag. Bæði komust í úrslit og Már setti glæsilegt Íslandsmet í 100 metra baksundi. Robert Ísak Jónsson, sundmaður, vill sjá mun fleiri fötluð börn í íþróttum hér á landi. Við ræddum við hann í París. Og það var mikill hasar í bestu deild karla í fótbolta, þrenna í Vesturbæi og dramatíka á Akureyri. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir andartak. Fyrst helstu atriði fréttana í kvöld. Fjölskylda 17 ára stúlku sem lést eftir hnífaárás á menninganótt kallar eftir því að samfélagið vakni til ábyrgðar. Yfirmaður miðlægra rannsóknardeildar segir lögreglu lengi að hafa haft áhyggjur á vopnaburði ungmenna. Tugir þúsunda mótmæltu í Jerusalem og Tel Aviv í dag og kröfðust þess að stjórnvöld semjum laust gísla sem enn er í haldi á Gaza. Allsherjarverkfall hefur verið boðað í Ísrael á morgun. 50 börn á Íslandi eru á þyngdarstjórnunarlyfjum. 18 ára piltur sem hefur notað lyfin í 2 ár segir að þau hafa breytt lífi sínu til hins betra. Harlínu hægri flokkurinn Alternative für Deutschland er stærsti flokkurinn í sambandsríkinu Thüringen eftir kosningar þar í dag. Þetta er í fyrsta sinn sem flokkurinn nær þessum árangri í kosningum í Þýskalandi. Nývígður biskup Íslands vill ekki breyta kirkjunni en segir að starf hennar þurfi að vera sýnilegra. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu í klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringinn og við minnum líka á rúvappið og það er hægt að senda okkur ábendingar á fréttir@rú.is. Við ætlum að láta þessu lokið núna þessa helgina. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Perlur úr kvikmyndasafni. Egill Helgason og Gunnar Tómas Kristoffersson rýna í fjársjóð af kvikmyndum frá kvikmyndasafni Íslands sem sýna íslenskan veruleika snemma á síðustu öld.